Pause. Wag Game. na, wag mo na i-pause. Oh, ganyan na. Ganyan na yan. Oh, si Ma'am Tanya. Papiring siya, oh. Parang totoo. Dapat tato ka sa likod ko. Kasi, para makuha yung tinatamaan. Oo. Ano yun, nahanginan? Parang hindi ko nadinig. Patay. Ayoko na yan! Sige. Plate ba? Sorry, hindi yung plate. Sige. Hindi ko matamaan eh. Malaki. Cord shoes? Mami! Sige lang. Sige lang. Patay mo yan! Team Mama din ha. Tumama yun. Hindi na udi pwede Team Mama. Pause. Nakakahiya. Pause? Anong pause? Hindi naka-pause.